ani yong sori hamya wngwi no ang kaisa reporter no call khaikha, Laibuma TV no, hwnkhe bo pha phaikha, bo video bo chagwi twlangkha, hwnkhe abo. Aniket Debbarma, bo emon je bwkha hamya wngkha Laibuma TV no, ekdom bisa chaya, jui chaya, ekdom jui chaya, malik bo jui chaya, reporter bo jui chaya. Ani himale wngkha lukurok chuba chubakha, Laibuma TV ni wngkha Paytm, Google Pay, jotono o jaga o bini add khaijak phone number riwi. Hwnkhe chwng bono wngkha bo rohorkha account number bo ri rohorkha ba photo bo bui twlangkha bo. Hwnkhe tei xerox copy bo twlang thangkha account number. Hwnkhe bini o Google Pay o se, Google Pay o mangse rang habwi tongo. Jotono je lukurok chubachu khaimani. Hwnkhe chwng Bisramganj bwkhango swkango an chino house ni no, o team ni no, DK Molsom sir bo report khlaikha, borok ringwi borok thango, nogo mairum kwrwi hinwi kaisa ang video sarokmani koyekta tolao thangkhe norok bo nugwi manano, nogo bank kaisa ano pass borokni account photo bui twi phaikha, hwnkha hwnkhe borokni account number no a video o rwjakliya, hwnkhe borokni phone number bo ani rok kwrwi ba. Hwnkhe tamo khlaikha, acha borokni abo sob, bo sob borok do account no dana rwglak, account no hwnkhe do onek kok bango, hwnkhe Google Pay no teisa subida tongo, hwnkhe agi bo obo haino khlai tongo. Ang bono nugwi phone bo khlaikha, bini oro tabuk rang bo habwi tongo already, hwnkhe bo sikar bo sikar ani oro rang habo, hwnkhe sori hamya hwnma ba yongni account no se je account rohorma jaga se o se Tiprasa je chubamani oro hamna nango, lukurok norok no nai naidi. Bini Google Pay, Paytm o se habwi tongo. Hwnkhe bo sori hamyani account o mamang se habna nang bwla tabuk abo. O je thumnai DK Molsom sir ni Google account, Google Pay number di rwkha ang. Ani ya, bini di rwkha. Hwnkhe nini noro rang da kha hwnkhe nwng kisa bono thangwi twnwi rwdi je rohornani bo record narak bai di. Chwng teisa phunugwi manai jat. Lukurokno sabo sabo chubai tong, bwswk mankha bo. Aborok phunukna bagwi chwng on record phunukna bagwi nini Google Pay number, nini phone number ri rwkha. Hwnkhe nini boni a hamyarokni phone number ri rwkha hwnkhe bokno aro call sokya hwnkhe borok jala wngjakgano. Abo hairok ani uansukmani hwnkhe. Hwnkhe call khaimani bono swngkha rang tabuk bo jaga habwi tong hinwi swngmani, ang TV ni owner no phone khaikha ang aboni bagwi saimana bagwi. Tamoni bagwi account number rok riya, sori hamyani si rina nango, tamoni bagwi riliya hinwi swngma se bo ano hino wngkha hinwi faltu word rok tikhlaikha, hwnkhe oro Laibuma TV ni owner hwnkhe no Satbudhu Debbarma bo ano. Hamya ba ani team nini khoroksani phone number risino bono collect khlainai thumwi yakwi nongno tunwi rithung. Obai hinwi nai ang uansugwi bini number rimani tang khe borok bini number manse chajakliya tamo chini Google, wngkha chini account number tangwi screen o riyang, tangwi screen o riyang borok salai tong ta hwnkhe ano tini sao kha. Khe nini phone number ri rwano, bini phone number norwi nwng phone number ri rwano je hamya. O bwrwi sana chengkha norok abo boso chai tongkhana, Dharmakoto Molsom, a je reporter boso chai tongkhana, nwng bono bisa thang bo borok kaham diba? Khlaikha, hwnkhe oro Laibuma TV ni owner hwnkhe no Satbudhu Debbarma, bo ano hinkha, wngkha tamo abo nwng tamo wngna muchung, hwnkhe bo ano sakha tamo hinwi mo video remove khlainai rok hinwi swngo. Hwnkhe ang bo saro tini kunu kok ya bwle. Sakha ta ko, a Aniket Debbarma ano. Nini bagwi ang action naharnai, poder pon ari. Norok hai faltu borok ang nukya kho hinwi ma sakha bono. Nwng aswk busiya norokni bagwi chwngle bwswk jora twi chubai man. Bahai khe chubai man bororokno teisa phunugwi jagrot khainai. Bole chubai tongo, khoroksa chubamo nukha hwnkhe tei khoroksa bo chubao. Abai khlai phunukna bagwi teibo kwbang khe nono thumwi rwna bagwi se chwngle chesta khlai tongo. Nini